Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan cungah a thar in Jesuh Khrih daihnak um ṭhan ko seh. Chawva lei thluachuah, pawcawmnak lei siseh, taksa siseh, thinlung siseh, thlarau lei thluachuah siseh, nan cungah a thar in um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen. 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 Tuzan lei hi ka rak ṭhu kho ṭhan. Atu hi kannih Canada ram in zanlei nazi 6 le minute 40 a rak tling cuahmah. Tuzan lei zong zumh believe timi khi ti tuzan lei hi rak khar ka rak tim ka rak dihter cang lai. Zumh believe timi le an believe timi te a zum lomi believe a zummi timi kong kha tuzan le ka rak peh ṭhan lai. Tuzan lei kan khlonak dingah a van kan bawmtu ding hi Johan a ngan paruk a hme 29 a thlahmi zumh hi ti. Jesuh nih pakhatnak ah hika zawn ah mipi sinah message a rak pekmi cu Ka pa nih vancung khua ummi ka pa nih Heavenly Father nih si hna seh ti an duhmi tuah hna seh ti an duhmi cu a thlahmi a fapa zumh hi tiah Johan a ngan paruk a hme 29 ah a kan cawnpiak. Cun a pahnihnak ah kan bawmtu dingah Korin kuat hnih a ngan panga a hme pasarih. We walk by faith not by sight ti hmuhmi si loin zumhnak in kan kal tiah Paul nih ti. Cucaah chim duhmi cu ka zawn hin part 1 part 2 ka chim cang. Faith zumhnak kan timi le belief zumh kan timi hi ti a kal ṭimi an si. An i ṭhen kho lo. A ruang cu the word of God Pathian bia bak kha an i tlaih veve an pahnih in. Mah hihi an pahnih an kalpi. Zumhnak nih theihmi a nei i cu a theihmi cu a zumh. Zumhnak kan timi hi zumh loin kar a hlang kho lo. Zumhnak kan timi hi theihmi Pathian bia a zumh hnu lawngah ai ruahchan i kal. Cucaah Abraham kha Pathian bia a theih hnu lawngah a ram, a miphun, a sarawh rualchan kha a kaltak ngam. Theihmi a neih hlan chung cu a kalnak kha mangṭam a tlun zongah a um peng. A hmuhmi in a kal lo. Korin kuat hnih a ngan panga hme pasarih. Zumhnak in a lut a chuak. Zumhnak i luhchuah kan timi cu kan rak theihmi, kan rak relmi, kan rak experience ning khan kan lut kan chuak ti kha si. Zeidah na rak theihmi, zeidah na experience mi Pathian bia. Cucaah tuzan le ah part 1 le part 2 kha nazi pathum leng ka chim. Mah ka chungah khan a biapi deuhmi tete principle ka ti mirang holh in mah kha i a muru taktak tete kha ka han ka rak la list lead 1 in 15 tiang ka rak kal lai. Lead pakhat ah hin Bible pahnih silo pakhat tete in kan rak kal lai i nazi pakhat le cheu ahcun ka lim la dah ka ti. E cucaah belief system timi hi Khrihfa kan sinak in zumtu kan rak sinak kha mah kha belief system timi cu si. Khrihfa cu Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh dih. Jesuh nih mitcaw a damter, Jesuh nih mizaw a damter, khuachia a ṭhawl hna ti kha kan zum dih natein kanmah caah kan zum lo. Mah cucu an believer timi biaknak minung timi cu an si. Cu pawl cu hote dah Jesuh a zum lomi cu an si tiah phungbia cawnpiaktu te phungthiam pawl biaknak fek ṭhup i ai tlaihmi hna pawl. Culture fek ṭhup i ai tlaihmi hna pawl. thil thar a duh lo i Moses phunglam zawn ah khan a um pengmi Jesuh nih pennak thawngṭha kan phurhmi ai lak duh lomi cu pawl cu unbeliever biaknak minung pawl an si. Kha hna pawl caah khan hi Baibal hi ṭial a si lo. Hi Baibal hi a zummi believer caah a si. Cucaah rel lengmang hmanh law na zumh lo ahcun a ṭhawnnak na co ti lo. Cucaah na zumh i nai ihpi, nai thawhpi hau. Cucucu faith zumhnak kan timi ai kalpimi cucucu Pathian bia cu a zumh. Atu i kan chim lengmangmi zumh timi belief system timi cu si. Hi part 1 part 2 ah khan theih deuh na rak duh ahcun ka khan rak ngai ṭhan te. YouTube zong kan chiah cang, audio in ka chiah, video in ka chiah. Cucaah YouTube ah khan Chin Hillsong Ministry of Canada timi video le audio kha ngaih na duh cang ka khan YouTube ah khan rak kau law ka khan video 22 hrawng um cang la dah ka ti. Kan Pathian a ṭha tuk. A kan chimhmi pawl kha record ter a kan timh i record ter zong a kan duh i hi vawlei um chung kha a bia kha tlau lo bakin a vengtu kan Pathian si. Cucaah YouTube, Facebook chiah khawhnak poah khan save dih le fim dih, hmailei kan fal kan nau hna nih rak zoh ṭhan ding, rak ngaih ṭhan ding ah khan keimah zong ka thinlung chung Pathian rak chiahmi si cu kan rak chiah thluahmah. Ok, cutin siselaw tuzan lei khlonak dingah kan rak kal dingmi kan title te hi a chung kan luh hlan ah te mah te ka rak kal ta lai. Believer, unbeliever, a zummi hna, a zum lomi hna. Pakhatnak ah Pathian duhpiakmi ka ti i Pathian nih si hna seh, tuah hna seh ti a kan duhpiakmi cu a fapa a thlahmi zumh hi si. Pakhatnak. Pahnihnak, Cathiang nih a ti, Scripture say so, God say so, Jesus say so, Paul say so, angel say so. Ti. Khana pawl an chimmi Satan zong nih chim ve. Cucaah Evi le Adam kha Pathian nih nan ei ahcun nan thi la ti hna. Pathian bia nakin zeidah an zum deuh? Satan nih nan thi ne mam la lo a ti hna i nan thi la lo timi cu an ei. Pathian bia kha an kaltak bak i cu tikah an thlarau zong a thi i ṭihnak an nei i phannak an nei i an hawikomh tawnmi Pathian hna zong kha a ra ti thawng an thei khan an thu tak. Cucu Pathian bia kaltak, Pathian bia zumh lo cu si. Te, okay, cucaah Cathiang na ti ka ti, Cathiang na timi kha kan i zumh i kanmah ca bang kan i nunpi, kan ipi, kan thawhpi, exercise kan tuah i mah cucu believer timi a zummi hna nun cu si atu i believe, believe ti kan chim lengmang cu te. A palinak ah zeitindah an zumh khawh lai te? Zeitindah zumtu na si khawh la? Zeitindah a zummi na si khawh la? Na ngeihmi um hau, na relmi Baibal thiang hau. Pathian bia a relmi na si tikah cun na relmi cu na zumh lai cu zumtu timi cu. Ke palinak Abraham zumhnak ka ti. Abraham zumhnak kan timi cu theihmi Pathian bia a theihmi kha a zumh le cu hnuah a zumhnak in a kal. Abraham nih zeitik hmanh ah Pathian bia theih loin a ram a chuahtak bal lo. Zeitik hmanh ah Abraham nih Pathian bia a theih i a zumh hnu lawngah mangṭam lakah a kal i mangṭam zawn khan a chuak i Pathian bia a theih hlan cu mangṭam chungah khan um peng. Cucu zumh le zumhnak, faith le believer an kal ning cu si. Pathian bia tangah an um, Pathian bia theihnak tangah an um, Pathian bia i nunpinak tangah an um. Cun panganak Kanaan ram ah an lut kho lo ka ti. Egypt ram in Pathian nih a chuah hna i ramlak ah khan tam tuk a thah hna. Zei ruangah? An cungah a thinhang, an zum lo. An hruaitu Moses, Aaron cung kha an thinhang, an zai tuk. A zaimi pawl kha ramcar ah tam tuk thah hna. A zum lomi pawl kha tam tuk a thah hna. Zei a rel lomi kha tam tuk a thah hna. Cu pawl cu zei pawl? Unbeliever, a zum lomi pawl. Te a tang kan van rel te lai. Cun paruknak khan zungzal nunnak eternal life ka ti i zungzal nunnak kha zeitindah kan ngah kha kan zumhnak in Pathian bia kan theihmi kan zumh i cucu zungzal nunnak cu kan co. Lai nih tampi a lehmi cu by faith, by faith ti Mirang zong nih ti ve. A dang Mirang translate ahcun belief system zong na leh. Chim dum cu zumhnak na neihmi khan na theihmi evangelist te pastor te Jesuh cu na caah ra na caah thi ti an in chimhmi khan na zumh kha na zumh bak te khan zungzal nunnak na co. Cucu cu khamh fian timi si Johan a ngan pathum a hme 14, 15, 16, 18 in tarsik tiang karlak na rel ahcun ka zawn ah khin khamhfiannak ca ol te, khamhfian ca ol te, Khrihfa si hi ol te, believer si hi tu a har mi si, a zum mi si har, zeicahtiah Pathian bia ka rel peng hau. Kha he khan nun chuah luh hau. Hmuhmi si ti loin na relmi khan na kal hau cang. Na hmuhmi si loin na theihmi khan na lu na chuah hau cang. Te COVID lio kha vawlei cungpi van ṭhuat. Kan pastor na zong tampi business tampi kan shut down te. Kha tikah khan kei cu zumhnak in ka rak kal cang i ka theihmi in ka lut ka chuak, ka rak relmi in ka lut ka chuak, ka experience ka rak neihmi in COVID lio ka lut ka chuak, COVID ah khan ka chuak put ko a ka ti kho bak lo. Cucucu hmuhmi si lo i zumhnak i kal timi cu si. Cu zumhnak i kal ahcun zeitindah zumhnak ka kal khawh? Ka theihmi Bible, ka rak relmi Bible, ka experience mi bak kha kai tlaih le mah he bak kha ka zumh. Cucucu zumh timi cu mah ca i zumh kha. Ti. Israel pawl kha Egypt ram chung an um lio i a chuah lai hna khan hmelchunhnak tampi a tuah i ni thum chung hna khuamui kha ti rial le ṭek an tla fater an thi kha vialte khan Egypt ram chung pumpi ah kha harnak kha a tong natein Israel pawl cu a ṭhenpiak hna. Mui le ceu kha a ṭhenpiak hna. Khatlei mui an ceunak an hmu. Harsatnak an tong ah annih cu an tong lo, a ṭhenpiak khawh hna. Khakha kha kei cu ka zumh. Cucaah COVID kum hnih kum thum chungah khan kan Pathian nih COVID thli hi a ka ṭhenpiak khawh timi ka zumh i mah cu he cun ka lut ka chuak, ka i ka tho, exercise ka tuah i cuticun ka chuak. Voikhat cu kan i pum i ruah lo pin ruah a sur lawi kan hau cang. Motor paknak ah vur te kan tli cio kan motor kan zuan hnawh. Kei cu ka tli lo. Tluk ruah tuk ahcun ka tli lo le a ka sur lo. Ziah ka sur lo ni thawng kai chin. Ruah kha ka stop kho lo. Asinain ka zummi um, ka theihmi um, ka relmi um, ka experience mi um. Zeidah si? Ni thawng kai chin i ka him. Ruah tla maw? Tla. A ka surh maw? A ka surh lo. Ni thawng nih a ka khamh. Ni thawng kha ka zumhmi ni thawng tang in ka kal ka motor kal ka cin lo. Midang cu an tek len an hmuhmi in an tek i ruah in surh hna. Cucu zumh timi zumhnak faith timi belief timi a system kal ning cu si. Na theihmi kha na zumh bak hau. Na rak experience ning bak khan na kal hau. Cucu COVID chung kha ka chuak bak ko. Na kam ah minung thong hra an um lai. Ti timi kan rel lengmang mi kha kan mah ca kan i nunpi hau. Okay, pasarinak thla nan cam tikah ti thlacamnak kong te pakhat te ka van ṭheh. Thla nan cam tikah saupi cam u ti lo. Thla nan cam tikah an cahmi paoh kha cam u ti lo. Thla nan cam tikah zum u ti belief zum bak ul law cu tuah piak nan sila nan hmuh la ti si ko. Pariatnak Jesuh nih a sik hna ka ti. Zultu pawl kha Jesuh nih voikhat a sik hna. Ya, nan i pumh lo ti a si hna lo. Ya, nan um sawsawh ko zeital nan tuah ve lo deh a si na lo. Ti zeidah sik na? Ka tho ṭhan lai ni thum hnu ti a chimh ko mi hna kan zum lo. A rak tho ṭhan taktak i an va kawl. An zum lo. Thlan ah an kal. A um ti lo te vanmi nih an ti an zum lo. Cucu cu ruang ah cun an zumh lo ruangah a sik hna Jesuh nih zultu pawl kha. Pakuanak tlang ṭhial khawhnak a ti. Tlang sang timi kha na tlang sang kha kan tlang sang ai lo cio lo. Na tlang sang kha zawtnak zong si kho men ti. Na tlang sang kha oh Lord help me. Na tlang sang kha ti lih na chim lengmang mi kong na ceih lengmang mi zong kha si kho men. Na kaltak na duh na kaltak kho lo na tlang sang si na kuak na zu kha na tlang sang si kho men. Te bia ṭhalo holh ṭhalo chim lengmang kha na tlang sang si kho men. Mah kha tlang sang pawl kha thla cam u law kan Pathian nih kan thawn piak hna la ti lo. Cu tlang sang kha meithal in kap u law i thawn seh ti lo. Kha tlang sang kha va kai a kan fial lo. Zum u law ṭhial ter u te nangmah le keimah rian bak ah chia. Zum u ti zumh u a kan ti na zumhnak in zum u law thawnter u ti chim u ti cu tikah ai ṭhial la ti. Te cun na tlangsang pawl kha kan tlangsang na lo cio lo ma kha kha thlacam i ṭhial mi an si lo nangmah nih na chim i na zumh bak in na chim hau na ka in thinlung in chimmi si lo na ka bak na chuah na chim hau Genset sernak kong ah pa tuan pa ṭhual kalak a chim saying thing speaking thing ka ti kha tampi ka chim kha calling thing ka ti kha Mah kha zawn ah khan tampi ka chim. Okay, pahranak hi khuachia an ṭhawl khawh lai tiah ka ti i a zummi lawng nih khuachia rak ṭhawl khawh a si. A zummi lawng nih an lu cungah kut rak chuan i an rak dam kho. Te mah kha pawl kha cun hleikhatnak Jesuh a khuaruahhar te Jesuh kha khuaruahhar hoi. A kan zoh i Jesuh kha Pathian kha Jesuh si cu ti Jesuh kha Pathian Pathian kha Jesuh in a ra taksa in vawlei ah ra nangmah ka tlanh duh ah ka chim lengmang. Pathian nih a kan zoh i a khuaruahhar. Zeidah khuaruahhar? Kan zum lo. A thlahmi pa kan zum lo ruangah kan Pathian a khuaruahhar. A khuaruahharnak tuahmi kha an zum khawh lo caah Jesuh a khuaruahhar. An believer a dang mirang cun a lack of faith a ti hmaan ve ṭhiam. An zumhnak a der ruangah an zumh khawh lo ruangah te a khuaruahhar. Hleihnihnak a si kho lomi zeihmanh um lo. Kan Pathian nih a tuah kho lomi zeihmanh um lo. Luke a ngan pakhat 37 te hna Mathai 19 26 te hna kan Pathian nih a tuah kho lomi um lo. Jesuh nih a tuah kho lomi um lo. Nate a chuahnak khua va phak ahcun an zumh lo caah miracle a tuah kho lo. Cucaah zumh kan timi nangmah caah thil nai zumh bak kha si. Na pastor pa zumh piak hlah. Na va caah na nupi caah na girlfriend caah boyfriend caah zumh piak hlah hi Bible hi nangmah zumh ding. Cucaah hi Holy Bible hi a zummi hna caah a si. Unbeliever caah a si lo. Believer a zummi hna caah ṭialmi si. Cun hleithumnak a aw nan thei bal lo. A mui zong nan kan Pathian kha zei a lawh ti zong nan hmu bal lo ti a aw zong nan thei bal lo ti cucu a thlahmi pa nan ka zumh lo ruangah a si ti Johan a ngan panga hme 37 38 ah ke hleilinak an tuah khawh ve la ti Jesuh nih Johan a ngan hleili 12 A ka zummi nih cun ka tuahmi nakin greater thing khan tuah khawh deuh ve la te a ṭha deuhmi an tuah khawh la a let in an tuah khawh la an rak tuah khawh ve lai cucu ka pa sinah ka kal lai caah a si ti. Miracle kha nangmah le keimah nih kan tuah khawh kan tuah khawhnak ding cu kan zumh lawngah. Hleinganak damnak kong ka ti. A donghnak ah ka hin damnak kong ka rak dong te lai. Damnak hi Jesuh nih DC a luan cemi kum thong hnih ah vailam cungah a rak dih cang. Johan 19:30 ah it is finished ti. Kan taksa ca dih cang, kan thlarau ca dih cang, kan pawcawmnak ca dih cang. Atu zumhnak kong hi ka han a um cang, a kan chiahpiak cang. Cucucu Bible Johan 3 16 te hna, 18 te hna, 15, 14, 36 te hna kan chim le an zumh le khamh an si ko zungzal nunnak. Cu bantuk cun damnak kong zong hi a rak um cang. Mitcaw pahnihnak kha nan zumh ning tein va dam ko ti va si ko seh ti an zumh ning tein Jesuh na kan dam khawh ti kha an zumh bak i an zumh ning tein an dam ko. 38 pa zaw pa kha dam na duh maw atu bak ah ati le ni phah lau kal te dam ko. Zeicah Jesuh nih atu bak ah damter hna. Damnak um cia cang. Jesuh nih a kan chiahpiak cang hi vawlei hin. Hi vawlei hin oxygen hi Bible chung kan hmu lo nain automatic a kan chiahpiak cang. Khamhnak a kan chiahpiak cang. Damnak a kan chiahpiak cang. Peter kuat khat 2:24 A hmaan nan dam cang te, nan dam te la ti lo, nan dam cang te, you are healed te. Past tense hman. Isaiah 53 ah an tuknak vual in nan dam cang te. Nan dam te la ti lo, nan dam cang, kan dam cang a ti caah Jesuh nih a rak kan dihpiak cangmi kha chimmi si cu. Sibawi te nih Si in pek hna. Hihi va ding law na dam la le rak ra ṭhan te in te appointment in pek na lak. Si khi na din ni na si din mi dih na va kal in check i okay kan chimh na ngai si na din na din dih i na dam cang va lawi nan ti le na zumh hna le tate kan dam ten na lawi ko cu. Ai khat bak. Nan dam cang a timi kha zum ve law ihpi thawhpi law dam tho tho ih tho tho. Kha atu ah sizung chungah damlo na ummi nan um kho men. Sizung chung umnak kha na donghnak si lo. Nan dam cang timi kha i ipi thawhpi law chuah te tim, i pumh ṭhan te tim, family he rawl dum ṭhan te tim, sizung kha na donghnak si lo. Kha damnak ca lawng si lo. Pawcawmnak ah thil pakhat khat chung i kan umnak chung harnak chungin thong chung um in si maw na thong chung umnak kha donghnak si lo kan Jesuh nih an lim piak cang chuah te tim thong khan harsatnak pakhat khat numnak kan chuah te tim a ra laimi khuaceu kha i ruahchan Muilak num kha chikkhat te si zinglei khuaceu rak ra ṭhan la kha pawl kha ruahchan. Te mah cucu zumh timi belief system kan timi atu pa tuan le pa thu kha nazi pakhat a cheu pakhat a cheu leng ka chim i tu kha nazi pathum leng um. YouTube ah ka rak chiah cang. Video zoh duhmi hna ca audio zoh duhmi ca um cang. Cucaah cun atu hi tu hi ka lead hi 1 to 15 ka rak kal lai i teaching he sermon he ka kal lai i nazi pakhat le cheu hrawng cu ka rak chim te la dah ka ti. Okay, tu hi mah kha hmanh ah khan solo into ka title ah kan tu hi minute 15 hrawng cu caan ka rak hmang cang. Zei si zong ah khan ti. Okay, cuti cun kan rak lan la. Okay, ka hin statement pariat ka rak chiah i part 1 part 2 khan ka rak chim bal cang. Chin Hillsong Ministry of Canada nih statement pariat ka tial mi um cu cucu zumh belief timi le faith zumhnak timi nih an kalpi mi an pahnih a kal ṭimi bak an si an i ṭhen kho lo hna pahnih hi ziat an i ṭhen khawh lo the Pathian bia the word of God timi an i tlaih veve an pahnih in cu ruangah ai ṭhen khomi an si lo zumhnak a ngeimi pa nih zumhnak a ṭhang lo a ṭhawng lo zei ruangah na zumhmi um lo na relmi um lo na theihmi um lo na zohmi nai palh na theihmi ai palh Pathian bia si lo tikah zumh ding na nei lo theihmi na nei lo cu tikah na zumhnak a ṭhawng lo zumhnak lo in Pathian lungton khawh si lo tiah Hebrew 11:6 ah kan hmuh te. Zumhnak neih lo in Pathian lungton khawh si lo a ti caah Pathian nih a lung ka tong kho hna seh a ti caah zumhnak a kan pek dih. Part 1 part 2 a tampi ka chim cang. Ka van nolh ṭhan lai. Cucaah ka zawn statement pariat ah hin Zumhnak kan timi faith nih cun theihmi a nei pahnihnak ah, pathumnak ah cu a theihmi cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia theihmi cu theih lawng a za ti lo, rel lawng a za ti lo, ngeih lawng a za ti lo. Cu Pathian bia cu aa zumh a hau. A zumh lo ahcun a zumhnak kha kar hrang kho ti lo. Cu a zumh hnu ahcun zeidah a neih? Ruahchannak a neih ṭhan. Cu ruahchannak a neih khawh cun a tuah cang, action cang. Cu action tikah cun zeitin dah tuah? Dawtnak in love, faithful, pariatnak ka van chap, nawlngaihnak, obedient, obey, discipline, character. Cun a donghnak actor ka ti. Actor in ka van donghter. A biapi taktak. Na character na neihmi, na character na kalpimi kha actor bantuk minta bantukin ti. Mipi caah, kan Pathian caah faithful tein dawtnak in, a nawl ngaihnak in, sikan neihnak in na luhpi, na chuahpi hau. Cucucu faith zumhnak kan timi le belief zumh kan timi nih an i kalpimi cu si. Zumhnak na nei, Pathian bia na rel, na ngaih, na zumh. Cu na kalpi tikah dawtnak na nei lo, na faithful lo, obedient nak, discipline nak in na character cu na hman thiam lo ahcun actor pakhat dirhmun ah na chuak kho lo ti ka fiang. Cucaah kei hi mah hi zumhnak hin 2014 ka rak kal cang, atu kum 12 kum 15 ka rak pha i ka experience mi tampi ka chim lengmang kha. Thangṭhatnak in Pathian nih a ko i worshipper in ka rai 2009 tu chun tiang ka guitar i worshipper ka si ko. Cucu zeitindah ka kal khawh peng? Dawtnak, faithful, obedient, discipline. Pathian a ka pekmi ka character pawl kha actor pakhat bantukin zohchunh awk tlak tein thianghlim te sikan nei tein ka hman peng. Cu ruangah cun tu chun ni tiang hi thangṭhattu pa ka si. Cu hnu ah cun ka zohkhenh khawh caah, dawtnak ka kalpi khawh caah, thianghlim tein ka kalpi caah hla ka rak ṭial. Hla ṭial khawh in atu phung ka rak chim ṭhan. Cu vialte ka kal khawhnak cu zumhnak in, theihnak in, Pathian bia ka theihmi kha ka zumh i kai ruahchan i ka tuah i cu ka tuah tikah dawtnak le nawlngeihnak in ka rak kal i tu ah Pathian caah kan miphun caah character pakhat in actor pakhat i ka rak ṭhut khawhnak, ka rak dir khawhnak, ka rak chim khawhnak a si. Cucaah tu zong kan Pathian nih cu vialte ka tuahmi cu a hmuh tikah audio ah tuahnak nawl a ka pek. Video media thlahnak nawl a ka pek. Nawl a ka pek, khun a ka pek. He allow me to do that. Mi tampi thil kan tuah duhmi Pathian a kan lau a kan senh lomi tam tuk. David nih Jerusalem temple pi saknak da tangka nei a sining thlin dih natein a senh lo, a fapa tu a sakter kha bantuk kha ti. Cucaah kan thiamnak, kan si khawhnak nih kan ti khawhmi kha senh lo a tam a a kan senh lomi kan Pathian a tampi. Zeicahtiah a kan hmuh tikah kan tuahsernak le kan sikan neihnak tiang kha kan zoh ti khawh si. De kha pawl kha a biapi tuk ma statement pariat hi i ihpi hna si thawhpi hna zeicahtiah zumhnak in ka nung la, theihnak in ka nung la, Pathian bia in ka nung la timi caah cun a biapi tuk. Hi a panganak ruahchannak a kan pek cu nih cun atu ah ai thatmi hna pawl khi ruahchannak nei ti lomi an si. Ruahchannak an nei lo. Zeidah ruahchan nei lo? Ngeihmi an i palh, an zohmi an i palh, an theihmi an i palh, an relmi an i palh tikah ruahchannak an nei ti lo, zumhmi an nei ti lo. Cu ruangah an nunnak an lak hna an laknak tiang zong ka si. Okay, rak lan hna si ti. Pathian duhpiakmi thil, Jesus say so, the word of God is this ti. Jesuh nih ka pa nih si hna seh duh hna seh ti a kan duhpiakmi cu mah hi a si ti. Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si, a thlahmi zumh hi a ti hna. Jesuh bak nih an hmai ah Preaching nak a chim, teaching nak a chim. Ka pa nih an duhpiakmi hna cu si hna seh, tuah hna seh ti an duhpiakmi cu a thlahmi pa hi ka zum u. Ka chimmi hi zum u. Te vancung a rami ka si kan ti lengmang hna zum u. Kan chimmi hna bia hi thlarau le nunnak a si ka ti lengmang zum u law thlarau le nunnak le nan ṭhang la timi zum u a ti lengmang mi khi ka si cu. Cucaah a thlahmi Jesuh hi zum hna sih. Na va caah zum kan ti lo, na nupi caah zum kan ti lo, na boyfriend, girlfriend, na miphun caah, na chat caah, na pastor zum kan ti lo, nangmah caah zum. Cucu cu believe timi, zumh timi cu si. Ka rak kal rih la. Cathiang nih a ti a biapi tuk. Cathiang nih a ti God say so. Jesus say so, angel say so, prophet say so, Satan say so. Evi le Adam cu Satan nih a timi an zumh bak in ṭihnak, launak, phannak an nei ka ti kha. Peter cu ti cung in a kal. Zei na kal kha a theihmi Jesuh nih ra a timi a theihmi na kal a hmuhmi an si lo. Pathian bia na kal. A zumh bak la kal le ti cung bak a kal ko kha. Ti atu hna cun ka zumh le ti cung kal ti ti cung kal kha si ti lo thil dangdang khan tuak lo te. Zeidah Pathian nih the Bible nih a timi na zumh i na kal ngammi um. Na kal ngam bak ah cun na zumh bak ah cun tling ko la. Cucu cu Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Zeitik ah dah Peter kha a tlak? Pathian bia a kaltak bak i ti a thuh zia kha a hmuh. Rili kha a zoh i cu bak ah cun a tla. Pathian bia kaltak bak kha a tlak seh. Pathian bia a theihmi a zumh chung cu a him. Ti. Okay. Lai in rak rel si. Cathiang nih amah a zummi paoh cu ningzahnak an ing lai lo tiah a ti. A zummi paoh a ti. Cathiang nih a timi kha kan i zumhpi, kan i nunpi, kan i kalpi ngam ahcun cucucu a zummi paoh caah cucucu believer kan timi biaknak minung pawl a si lomi cu te ke ka rak lan rih lai. Who are they to believe? Zeitindah an zumh khawh lai? Ziah na zumh khawh lo? Zeitindah na zumh khawh la Jesuh hi? Zeitindah Pathian hi na zumh khawh la? Zeitindah Cathiang hi na zumh khawh la? Zeitindah na pastor pa kha na zumh khawh la? Zeitindah na va kha na zumh khawh la? Zeitindah na nupi kha na zumh khawh la? Na hawi kha na zumh khawh la te? Theihmi na neih hau. Relmi na neih hau. Na relmi na ngeihmi nai pal ahcun zumh dingmi na nei lo. Zeitindah an zumh khawh lai? Kan zoh la ka hin call not believe an zumh lo cun zeitindah an auh khawh lai? An theihmi um lo cun zeitindah an zumh khawh lai? Chimtu te preaching pastor te an chim in ngeih lo cun evangelist te an chim tawn in ngeih lo cun zeitindah an zumh khawh lai? Cucaah zumh le zumhnak faith le belief i a kalpimi Pathian bia ka timi bia ah khan an tling dih ka han lai nih bia cu chim a si lo ahcun te zeitin an theih khawh lai? Na rel lo ahcun zeitindah Bible na rel lo cun zeitindah na na zumh khawh la? Thawngṭha chimmi na ngei lo zeitindah na zumh khawh la? Sunday nai pum lo ahcun theihmi na nei lo, bia theihmi na nei lo, na zum kho lo hrim. Na zumhnak kha theihmi a neih lo tikah na zumhnak kha ngeihmi Pathian bia neih lo tikah a zum kho lomi unbeliever ah na cang. Rom a ngan pahra, a hme 14, a hme hlei a hme 16 tiang. 17 na van rel ahcun faith come by hearing, hearing by the word of God ah khan tla. Cuta zumh, believe, faith, zumhnak kan timi nih cun the word of God. Pathian bia bak kha an theih i cu he cun an lut an chuak. Adang ka rak kal ah Abraham zumhnak Abraham kha zumhnak nei maw? Nei. Zumhnak Pathian nih pek ka lung ka tong kho seh a ti caah Pathian nih zumhnak a kan pek dih ka lung ka tong kho dih hna seh aho paoh nih minak pa zong nih ka lung ka tong seh Mirang pa zong nih ka lung ka tong seh Chin mi pa zong nih ka lung ka tong seh ti zumhnak kan pek dih cu zumhnak hi cu a hman zia kan thiam ti lo cu zumhnak cu zei nih dah kalter Pathian bia a theih i a zumh tikah Abraham nih a zumhnak kha Pathian nih a cohlan zeitikah a chimmi a zumh tikah Kal a ti i a kal tikah miding ah cohlan. Um a tinak a um tikah miding ah cohlan. Fiang tuk. Khi Genesis dang an hlei nga hme paruk. Abraham nih Bawipa cu a zumh i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak a cohlan. A zumhnak nih cun theihmi a nei i cu theihmi cu a zumh. Na theihmi kha na zumh. Pathian bia na theihmi, Jesuh bia na theihmi, Paul bia na theihmi kha zum law, lut law, chuak law, ihpi law, thawhpi law, exercise tuahpi law, cucu believer timi biaknak minung a si lomi cu an si. Biaknak minung pi cu Sunday lawng an i pum, cheuhra cheukhat punghman tein pek, thawhlawm an pek, choir kar an fel ngai, praise and worship zarhchiar an hruai, natein theih dingmi Pathian bia an rel ti lo. An thlarau ṭhang ti lo. Zumhmi an nei lo, an kalnak an i palh, an relnak an i palh, an theihnak an i palh. Te cucaah Abraham kha zeitindah Pathian nih zumhnak zeitindah miding ah a cohlan khawh? A theihmi a bia kha a zumh bak in miding ah a co. A zumh hlan cu miding ah a co rih lo. A zumh bak in ai ruahchan i a kal i action in nawl ngeihnak in ti. Khi ka rih lai. Kanaan ram an lut kho lo. Kanaan ram an lut kho lo panganak. Mizei pawl dah Kanaan ram a lut lomi khan si? A zai lengmang mi hna pawl. Kanaan ram a lut lomi ramcar a thahmi hna minung zeizat dah an um khana pawl kha mizei Pathian zei rel lo i a zum lomi sal an rak sinak a kir ṭhan a huammi hna pawl khana pawl kha Pathian ramcar ah tam tuk a thah hna zei ruangah an zum lo. A chimmi an zum lo, a bia an zum lo, an nehsawh. Ka van nolh rih lai. An hautu Moses te, Aaron te kha an thang an chiat hna, an zai hnawh hna kha hna pawl kha Pathian nih a thah dih hna. A hnu bik ah Aaron le Moses hmanh kha lungpi kha bia chim law ti chuak seh timi kha a tuk kan an tuk i cu ruang kan Pathian kha a thin hung i Kanaan ram ah mipi an phakpiter ve hna lo. Khatiang khan chuak. Zei ruangah aa zum lomi unbeliever ruangah. Okay, here Hebrew ngan pathum a hme hlei sarih in hlei kua. Aho cungah khan dah Pathian kha kum 40 chung a thin a hun? Kum 40 chung bak kan Pathian kha thin hung. Zei ruangah a zum lomi hna pawl ruangah. Pathian nih ka dinnak chungah an lut lai lo a ti ah khan ahodah a ti hnawh hna? Dinnak chung i lut lo dingmi, Kanaan chung i lut lo dingmi cu zei i Pathian a rel lo i uktu pawl a domi hna pawl, negative minung pawl, a zai lengmang mi hna pawl, Egypt ram i kir ai timi hna pawl cungah khan a thinhang i ka pennak chungah an lut lai lo ti, ka thluachuah an i hrawm lai lo ti nuak ti zong ti kha talei chim duh cun. Cucaah tu ah kan ram kong hna kan van lut ta selaw kan ram ah a kan hruaitu hna ram ṭhennak ah nunnak liam in rawl ṭam in thluak fak in khua khang lengmang hna sinep sin e pawl negative i a chimmi hna pawl a zai hnawh lengmang mi hna pawl zei a rel lo pawl Laimi pawl mi tampi kan um hi kan catial mi a tampi. A bik in Pathian rian ka ṭuan timi hna pawl pastor te hna nih ti negative in nan ti hna kha. Cucu atu i hi ka zawn he kan lo cu. A zai mi hna pawl kha kan Pathian thinhannak chuahtertu, uktu pawl ṭhatnak a hmu lomi pawl kan Pathian thinhannak chuahtertu an si. A zum lomi pawl nan si. Unbeliever nan si. Unbeliever na si ruang na negative peng. Kan i thlennak kongah zeitik hmanh ah thazaang pek lo an zei hme an chuahpi la ti lengmang mi hna pawl kha a zai lengmang mi Pathian thinhunnak a chuahtertu kan si ti hna zong kha van i philh hlah law van complain ti hna hlah u. Na hei bawmh chinchap hna tangka bawm hna la tangka na bawmhmi kha a na tangka na lio heu men na zai bun na bawmh hna negative na chim bun na bawmh hna si. Keimah ka zumh ning hi zumh le zumhnak ka study nak i ka hmuh ning kha pawl kha Pathian thinhunnak a chuahtertu an si ti. Okay, cucaah Egypt ram i a chuakmi hna minung Israel tam tuk ramcar ah kan Pathian a thah hna. Cucu a ruang cu an zumh lo ruang bak ah khan ramcar tam tuk tha. May have eternal life ka ti, zungzal nunnak. Zungzal nunnak kan khamhnak zumhnak hi kan nei. Cu kan zumhnak kan neihmi cun Jesuh Khrih ka caah ra, Jesuh Khrih ka caah thi ti kan zumh bak khan zungzal nunnak kan nei. Cucu cu khamh timi a fiang. Khamh fian cu ol te. Nun cawn atu i beli Pathian bia kha zumh i luhchuah nun cawn exercise tuahpi kha a harmi si cu. Cucu cu cucaah cun atu belief system ah khan rak phanh kha har ngaimi si kan i Laimi ca cu ti. Okay, Johan a ngan pathum he 14, 15, 18, 36 tiang um. Cucaah ka fa kha khamh a si hnga maw ti na lungawṭawm in a um, na va na nupi te kha pawl lungawṭawm na um ahcun an theih khawhmi Bible khan Lai an rel khawh cun Lai Mirang rel khawh cun Ra khan Johan an pathum in in 36 karlak kha te rel ter lengmang hna law khamh fian cawl te na fiang bak ko la. Cucaah zungzal nunnak kha a zultu pawl sinah mipa pakhat ah zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai a ti tuahnak in ai tim sual. Tuahnak si loin Paul te nan lehmi cu tuahnak si loin zum Bawipa Jesuh Khrih kha zum law nangmah lawng si lo na innchungkhar bak in nan zaten khamhnak nan hmu lai an ti. A lu bik nih a zumh i a chungkhar pawl zong kha khamh an co dih ti kha kan hmuh. Cucaah khamhnak hi kan zumhnak in kan theihmi Pathian bia kan van zumh bak khamh kan si. Ti cu hlei fiang cun kan chim kho ti lai lo dah ka ti. Oh, Heavenly Father, help me. Help me, Lord. Cucaah zungzal nunnak tuah zungzal kan nunnak ding kha zungzal nunnak conak ding caah tuahmi si loin zumh in zungzal nunnak hi kan rak co ti kha a fiang. Okay, may have internal life ma te hi homework kan ei a rawk he homework paruknak te. Okay. Okay, rak lan rih ning Johan a ngan pathum 14 15 tu kan van rel cangmi kha te 36 tiang um ma kha chung kan zumh tam tuk zumh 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 Nikodemi he na chawnhnak kha khalawng te amah a zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai a zummi minak pa ca zongah khapnak an chiahpiak cang mirang pa ca zongah Laimi ca zongah zumh te kha si ko. Okay, ka zawn hi when you ask, when you pray, option pakhat lawng an pek. Thla nan cam tikah zum bak u ti kan hmuh cang ti zum bak u law tuahpiak nan si la ti Jesuh bak nih. Jesuh bia cu a kan hleng maw hleng lah Jesuh lih chim bal lo. Cu tikah thla nan cam i thil nan hal tikah thlacam kha phun tampi ti thlacamnak kong ka rak kal te lai i title 12 hrawng in ka ṭhen i ka rak chim te la tam deuh in. Cu thlacamnak kong pakhat te ah halmi thlacam ah zum bak u te lung aw ṭawm lo te nan halmi kha zum bak u te cu khatlei holh ka chim ahcun thil nan halmi kha hal lengmang hlah u ti he khin ai lo. Thil na halmi vei tam tuk na hal ah khan cun na zumh lo ruang na hal lengmang cu. Ti tahchunhnak chim ning law mi pakhat sinah ka ra la ka ti rak kan leng an ti. Okay, na cu ka ra la ka ti kha karlak ka karlak na ji zanlei panga ka ra la ka ti kha karlak na ra ni la maw na rak ra deng maw na ra taktak la maw ti a khal lengmang dah ka zum lo ti nak si cu. Cucaah thil na hal lengmang cu na zumh lo ruang na lung aw ṭawm num ruang na hal lengmang tinak si cu. Jesuh thlacamnak khin thil halnak Jesuh nih thil a hal bal i a pa kha zeidah hal kha a thi lai ah a hi hrai ka ṭhial piak ko a ti a ṭih caah vailam tahnak kai ding kha a ṭih ve caah minung sinak an ti. Ka khan Pathian nih hal Pathian kha hal bal vei thum tiang hal kha. La cucaah kei hi thla ka cam tikah thlacam in ka cahmi keimah nih ka duhmi ka hal Pathian ka hal tikah vei thum cung ka hal lo. Vei thum tiang bak vei khat ka hal ka diriam lo cu ka hal ṭhan ka diriam ka hal ṭhan vei thum tiang ka hal khan cun ka stop cang. Na dai tein ka um. I Pathian thla kan cam kan hal tikah kan pek tikah khan kan halmi hna zong khan kan pe lo cu. Kan herhmi ning khan a kan pek ko cu ti kan halmi theng kha kan pe lo cu cu Pathian nih a phi kan pek dan cu si cu. Thil a si kho lo min hal tik an pek tikah cun zohkhenh ti lo nangmah na rawk cang ti kha pawl kha kan Pathian cu kan hmuh dih cu. Okay cucaah thla nan cam tikah option pakhat lawng um. Another, not another option believe. Atu kan chim lengmang believe bak kha kan fial. Asinain thla nan cam tikah lung awṭawm lo tein nan zumh hrimhrim la ti. You must believe. When you ask something, you must believe. Mark a ngan 11 24. Thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum law nan hmuh ko lai. Kan hmuh cang tiah zum u a ti caah hal ṭhan ti lo ding ti kha fiang. Kan hmuh cang tiah zum law a ti caah na hal ah khan dai tein hnangam tein um cang tinak si ko cu ti. Cucu cu zumh timi cu. Cucaah thil na hal tik i ka hmuh la ti na zumh ahcun i timhlamh cia cang. Ra lai ruangah khan hmunhma rak timhpiak cang kha pawl kha sala cu ti. Okay, Jesus rebuked them ka ti. Jesuh nih khan a zultu pawl kha a sik hna. Zei ruangah an zumh lo ruangah. Zeidah an zumh lo? A tho ṭhan ti an chimhmi khan zum lo i thlan kam hrawng an va kawl. Mi fapa hi misual mi hna kut chung a pek ka sal in thum hnu ka tho ṭhan la tiah vei tam tuk a chimh hna. Kha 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 an zum lo, a rak thi taktak i a tho ṭhan taktak ti an i thum ni a tho ṭhan taktak ti an chimh tikah an zum lo. Cu tikah a zultu pawl kha sik hna. He rebuked their unbelief. Jesuh cu a zultu palai nih hna sinah khan a lang, rawl an ei lio ah a lang. Zumhnak an ngeih lo ruangah a nung in an hmuh hna chimmi kha an zumh khawh lo ruangah a sik hna. A tho ṭhan ti an chim cangmi kha ti hodah si kha Mary Magdalene kha ti Thlan ah va kal i Jesuh kha um ti lo. Ka tho ṭhan te lai tiah chimhmi hna kha a zum lo caah a kawl. A kam hrawngah thlan hngaktu pawl nih a ruak an fir i an ṭhial hna sual hnga tiah va kawl. Vancungmi nih an rak ton kha ti a thimi cu a nungmi cu a thimi hna lakah nan kawl ti kha ti. Mah cucu ka thinlung chungah sermon pakhat ka relmi cu atu Good Friday kan timi kan nih Baptist nih cun kan hman peng rih Good Friday ah pumhnak kan va tu kan kal Jesuh ruak kan va hum. Te i kei kha Bible ka study nun kai fiang i atu khi Good Friday ka kal ti lonak ka hman ti lonak sau ngai cang. Inn tu a caan ka hmang. Amah ka thangṭhat lawmhnak bia ka chim ka upat. A min hmanh ah Good Friday cu ngaihchiat ni si lo, Good Friday si i nuamh ni si. Ke. Atu Baptist pawl nih angki nak te thil nak te kan i hruk le Jesuh ruak kan va thlah lengmang every Friday, every year te. Mary Magdalene kan lo la cu. A nungmi kha a thimi hna lakah kan va kawl ve. E fiang a si lo. Kei cu ka kal ti lo, Good Friday ka tuah ti lo. Bible ai fiangmi chat pawl cu Good Friday an hmang ti lo. Family he family time tu an hman. Restaurant rawl an ei. An fale kham ai fiang lo ti an phan an cawn piak hna nu lam pan tu ni Jesuh na ca thih ni si lawm thi hlah sala ti. Thiang Thlarau na co kho la lo, kal hlah selaw Thiang Thlarau co lo Jesuh kal hlah selaw hmun hma kan timh piak tu lawmh ni si cu Good Friday mirang nan sak mi hi ngaihchiat ni si lo. Jesuh a thi cang a tho ṭhan cang zei ruang ah dah Friday kan va kal lengmang le Jesuh ruak kan va humh lengmang. Hi bang hna hi ṭha te ruah cun kan stop a za cang Baptist nih. Baptist hi kei zong Baptist ka si Baptist ka um peng re kan thil tuahmi hi a hlan tuk thilri kan tuah peng e. Ya kan phung kan lam Baptist kan rak sinak a work out ti lomi kan hman pengmi hi a tam tuk. E Good Friday kha hmang hlah kan ti lo tuah hlah ti tuah ko hmang ko a hmang tu ding na si ma a tuah tu ding na si ma ti kha hna zong kha rak ruat ṭhan law. Okay ka rak lal lai cucaah Jesuh nih a sikmi hna cu ka tho ṭhan te la ti chimhmi kha a rak tho ṭhan taktak an zum lo. Unbeliever pawl kha Jesuh nih a sik hna. and thrown into the sea ka ti tuah piak nan si ko lai. Tlang sang this mountain te kan tlang sang kha ai lo cio lo. Jesuh nih ka hin timi cu na tlang sang kha believe that what he say will come to pass. It will be done for you ti. Na tlang sang kha nangmah nih i ṭhial ti na chim lai ai ṭhial ding kha Jesuh nih a kan cawnpiak. Thla cam in kan Pathian kha ka ṭhial piak te kan Pathian na tlang sang kha thlacam hal i ṭhial dingmi si lo. Na zumhnak in Pathian bia na theihmi kha na zumh lai na chim lai tlang sang kha rili a ṭhial ding ma kha kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Kan tlang sang ai lo cio lo. Tlang sang timi cu kanmah nak a sang deuhmi kanmah nak ngan deuhmi a na zawtnak kha si kho men te. A bia like holh chia biachia na chimmi kha a ṭha lo tin thei ko na kal tak kho lo mah kha na tlang sang si kho men. Na zu na kuak kha ṭha lo tin na theih Pathian duh lo tin na theih buainak a chuahpi lengmang tin na theih na na din ṭhiam na zuk ṭhiam kha pawl kha na tlang sang si kho men. Te kan zawtnak kha tlang sang si ko men kha pawl kha kan zumhnak in Pathian bia kan theihmi bak kha kanmah nih chim i move ding. Cucu tlang ṭhawl i rili paihter cu ma cucu Jesuh nih a kan cawnpiakmi. Cucaah believe timi zumh timi hi Pathian bia na relmi bak kha na zumh i na theih na zumh i na ihpi na thawhpi bak ah khan cu khakha believer cu na si. Te Khe ka rak lan rih lai. They will cat out demon te. Khuachia khan ṭhawl khawh hna lai. Mark a ngan 16 a hme 17 18 ka van rel lai. Khuachia khan ṭhawl khawh hna lai, holh thei lo an holh lai. Cun a zawmi lu cungah khan an kut an chuan lai, an dam la ti. Cu pawl cu mi zei tuah ding? Believer tuah ding, a zummi hna pawl caah ti. Hika zawn ah tang lai holh in Thiang Thlarau kha an co ti. Oh, help me Lord. Hika zawn kan Lai Bible lettu hna thank you very much. Pentecost ni i Thiang Thlarau a rak ṭum lai ah khan kan Lai in a lehnak a biahmai ṭhi te a cung a van ṭialnak khan Thiang Thlarau kha an co ti cu a cotu cu a zummi pawl lawng nih an co ti a zum lomi nih khan Thiang Thlarau an co lo. A zummi pawl lawng kha inn pakhat ah an i pum i Thiang Thlarau an hngak. Cucu zeidah an zumh? Jesuh nih rak hngak u, ṭhawnnak a rak um tla dingmi mah rak hngak u, zeihmanh rak tuah reu ti a rak chimhmi hna a zummi pawl nih khan an hngah i Thiang Thlarau an ngah. Cucaah a zummi hna lawng nih thlarau kha an co. A zummi hna lawng nih khuachia kha ṭhawl i a zawmi thlacamnak kha an dam. Hei ti kha ti, ka mak 16 17 18 a zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak a pek an si lai ti. Ka min in khuachia an ṭhawl khawh hna lai, holh theih lo an holh lai, rul kha an tlaih hna lai i sivai an din zongah zeitihmanh in an um lai lo. Mizaw cungah an kut an chuan lai i an dam lai ti. Ka min in khuachia an ṭhawl lai ti. Jesuh min kan hmang lengmang ko lo maw? Hman zia an dam lo, kan zum lo. A zummi kan si lo, believer kan si lo, unbeliever kan si. Thla kan cam tikah, khuachia kan ṭawl tikah, a zawmi chungkut kan chuan hna tikah, a dam hnga maw kha a zual tuk cang timi doubt kan nei. Doubt kan nei. Lungawṭawmnak kan nei. Khakha zumh timi belief system si ti lo. Unbelief system biaknak minung pawl ruahnak si cang. Cucaah a zummi pawl Paul te Peter te an vah lio ah khan Jesuh min in khuachia a ṭhawlmi um ve kha. A ṭhawl kho maw? A ṭhawl kho lo. Zeicah a zummi si lo. Jesuh min kha a hman sawsawh. Zumtu taktak believer si lo, unbeliever sawsawh Jesuh min a hman sawh i an dam lo khuachia tu nih an ṭhuat chin ka ti. Khana pawl kha cucaah a zawmi cung i na kut na chuan tikah na zumh bak i na kut na chuan hau. Na zumh lo ahcun tawng hna hlah, na zumh lo cun an lu cung kut chuang hlah, an dam la lo khah. Okay, kan rak lan rih lai. Johan a ngan pasarih a hme 38. Who believe in me, trust in and rely on me. At the scripture has say. Hi kan Bible ca hi believer ca a si. Unbeliever ca a si lo. Hi kan Bible hi Khrihfa ca a si lo, a zummi paoh ca a si. Bang te hna zong kha ti van ruat ṭhan hna sih. Kei Chin News zong ministry ka rak chimmi nan i lai van ruat te pa nan thuk a rak ruat te manu ruah awk tete nu maw kan Laimi evangelist le kan pastor te nih nih they don't preach yet like that stuff. Church doesn't preach like that stuff. Cucaah ministry hna he kan rak herh ngai na. Okay, river ka hin river of living water. Okay, river ka zawn te spelling ka rak palh mi um khoi ka zawn dah ka phak tu he. Jesuh nih siknak ti khuachia ṭhawl khawhnak Jesuh khuaruahhar. Okay. Pahranak sarua te homework ka han remh ding ka nei. Zeidah a zei ruang ah dah si kha okay they will cast out okay ya ka zon khuachia an ṭhawl khawh hna okay ka rak ramh te lai mirang ca remh ding te ka nei. Te river he V R E ka hrelh te. Okay cucaah a zummi hna pawl cu zeidah an tuah khawh? Khuachia an ṭhawl khawh. Jesuh min in a zummi hna lawng tuah ding. Okay ka rak lan rih la Jesuh marvel ka te Jesuh a khuaruahhar. Jesuh a khuaruahhar. Jesuh hi Pathian a si. Pathian kha minung in nangmah le keimah tlanh duh vawlei ah ra. Pathian bak zakhat ah zakhat a si. Cu Pathian cu minung kha zoh hna a khuaruahharmi um cu a khuaruahharmi cu unbeliever pawl a hmuh hna tikah an zumh khawh lo ruangah khuaruahhar. Mak a ngan paruk a hme panga paruk. Khika ah khan khuaruahharnak zeihmanh a tuah kho lo. A zawmi tlawmpal te lawng an cungah a kut a chuan i a damter hna. A zumh, an zumh lo caah, zumhnak an ngeih lo caah a khuaruahhar te. Hika zawn ah hin zumhnak faith zong a langhter, belief zumh zong a langhter. Zeiruang dah pahnih in lang? Zumh he zumhnak he Pathian bia, Jesuh bia, vancungmi bia, Thiang Thlarau bia kha zumh he zumhnak he faith he belief he a kalṭimi an si ruangah khan a pahnih tein a langhter. A dang ṭhan sale ah lack of faith, a dang ṭhan sale ah unbeliever ti a zum lomi an si ruangah a khuaruahhar. An zumh khawh lo ruangah a sik hna. An zumhnak zumhnak an neih lo ruangah a sik hna ti zongah a khuaruahhar ti zongah a leh. Ti a pahnih in okay ka han Mathai ngan pariat a hme pahra a zum a zumhmi a um hi pa hi hi pa hi Rom ralbawipa a sinum pa zawmi pa kha si. Jesuh kong kha a rak theihmi um nih cu a rak theihmi a zumhmi um zei in a zumhnak in hika zawn mi tampi nih zumhnak kong kan chim ah hi pa kong hi kan chim peng yes hmaan ko Jesuh bak nih a zumhnak a hmuh tikah a khuaruahhar te Jesuh nih a zumhnak a hmuh i a khuaruah a har hlan ah hi pa nih hin a zumhnak in a zumhmi um Cu a zumhmi cu a rak theihmi kha zumh, a rak relmi kha zumh, a rak hmuhmi kha zumh, a rak experience cangmi Jesuh nih mitcaw damter hna, khuachia ṭhawl hna, thlichia kha dai tiah dai. Nawl a ngei he pa he tiah a zumh. Ka sinum pa a damh khawh a lang patlang timi kha a zumh. Cu a zumh hnu ah Jesuh nih a zumhnak kha a hmuh i a khuaruahhar. A pahnih tein zumh he zumhnak he kaan langhter. Cucaah kei kha belief zumh zumh kong ka chim caah te zumhnak tu kha zumhtu kha ka van langhter deuh zumhnak nakin. Zumhnak cu Pathian bia a zumh hnu lawngah a move ka ti kha. Abraham cu Pathian bia a theih i a zumh hnu lawngah a kal. Cucaah zumhnak faith kan timi hi Pathian bia zumh hnu lawng a kalmi si ti. Okay, zeidah all thing are possible. Zeizahnak dah ka phak tu hi a si kho lo mu 12nak okay ka dih deng. A si kho lomi zeihmanh um lo ti. Kan Pathian nih a tuah kho lomi zeihmanh um lo. Jesuh nih a tuah kho lomi um lo. With God all thing are possible. A si ne ah kan Pathian bia cu palh ne maw ka hin a cungah kan van rem Jesuh cu a chuahnak khua phak tikah miracle a tuah kho lo. A zawmi kha Jesus cannot heal all of them because they are unbeliever. An zumh khawh lo ruangah a zummi an si lo caah miracle tam a tuah kho lo i a zawmi pakhat pahnih te lawng cu an kut a chuan a damter hna ti. Kha ka zawn ah hin all thing are possible ti hoi ṭang Luke a ngan pakhat 37, Mark 10:27, Mathai 19:26, Mark 9:23. Ka zawn pawl ah hin zoh tikah Jesuh cu a tuah khawh dih ko ṭung hiah tlawmte lawng a damter ni hna an zum lo. A zummi an si lo, biaknak minung pawl an si. Pumh lawng an fel, an zum lo. Cheuhra cheukhat lawng an pek, an zum lo. Pungpui a cawnpiaktu an culture lawng an zumh. Jesuh bia anmah ca an zumh lo. Chuahka mitcaw mi bak kha an hmai ah hmuh ko natein an zum lo. Si si kho lo an ti. Zeitindah a si kho lo an ti. An phung an lam chung an zoh tikah a si kho lo. Ti. Cucaah kan Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si hmanhsehlaw Jesuh cu zeizong vialte tuah khotu si hmanhsehlaw Oh Lord help me. Unbeliever na si ahcun na sinah miracle a tuah kho lo si ko. Nangmah caah nai zumh lo ahcun damnak hi na zaw peng ko la. Nangmah caah khamhnak hi nai zumh lo ahcun zungzal nunnak na nei lo si ko. Te ke mak a ngan pakua Mathai 19 26 te hna kan zoh tikah Khia dang ka rak kal lai. His voice you have never heard. His form you have never seen. A aw kha nan thei bal lo. A hmai zong nan hmu bal lo. Zei ruangah a thlahmi fapa nan ka zum lo te. Keimah nan ka zum lo caah ka pa aw zong nan thei bal lo, nan chawm bal lo, nan kom bal lo. Ti kha si cu khattelei holh kan chim ahcun. Pathian hmuh timi cu kan Pathian hmai hmuhpi khi si lo. Kan Pathian aw theih kan timi cu aw physical pi chawnh ti theng khi si lo Jesuh chim duhmi. Khi Bible hna na rel tikah nangmah ca nai zumh lo tikah a ṭhawnnak na co ti lo. Kha pawl kha a aw theih lo, a mui hmuh bal lo cu si cu. Te a zum lomi pawl kong tampi ka chim cang kha. Part 1, part 2 ah theih deuh na rak ngai ṭhan te. Pathian bia zum lomi pawl harnak tongmi hna pawl kha te Thiang Thlarau kan zum lo. Rianṭuannak hna kan zum lo, kan doh. Holh theih lo hna kan zum lo, kan doh te. Kha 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 unbeliever pawl cu. Vancungmi nih Johan a pa kha Johan a min na sak lai. Cucu na si lai tiang rak chim i a zum lo i Johan a chuah tiang holh kho lo in um. Holh kho lo in thlariat chung um holh lo. Cu holh lo timi hna cu khatalei i chim ahcun ti. Oh help me Lord. Kum khat ah voikhat phungchim nan thiah hna. Chim ding na thei lo kum khat ah voikhat te phungchim. Phungchim ding ka ruat lengmang la chuak bak lo nan hei ti pulpit ah kan chim ngam. Ziah na chim awk na theih lo. Ya Johan pa bantuk holh lo in na um holh lo um timi cu kha pawl kha si cu phungchim ding hna theih lo ka holh lo i fale chuah tiang um timi cu si cu. Zeicah you are unbeliever. Zeicah chim ding neih lo you are religion person. Biaknak minung pawl nun si ma kha unbeliever nun pawl si. Ya zumtu na si khawh lo, na theihmi nai palh, na ngeihmi nai palh, na relmi cauk nai palh, na ngeihmi new nai palh, na zohmi media nai palh. Cu ruangah a zum khomi na si lo. Zumh, faith, believe, zumhnak kan timi faith zumhnak, believe zumh kan timi nih cun Pathian bia bak kha a ngaih i a theih i cu he cun a lut a chuak. Ke ka rak lan rih lai. Johan a ngan 5 37. Tui kan van chimmi kha te aw nan thei bal lo, a hmai zong nan bul lo. A thlahmi kha nan zumh lo caah a si. A thlahmi zumh lo cu a chimmi zumh lo. a bia zumh lo, vancungmi bia zumh lo, Jesuh bia zumh lo, Paul bia zumh lo te pawl kha ti. Okay, will do the work I have been doing ti. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh la te. Jesuh tuahmi nakin miracle tuah deuh na duh ahcun you must believe what Jesus say. You must believe what Jesus done. Te Jesuh nih a tuahmi pawl kha na zumh ve lawngah Jesuh a zummi na si lawngah a bia a zummi na si lawngah Pathian bia zummi na si lawngah Jesuh nak a tuahmi nak tam deuh na tuah khawh la. Kha atu ah tahchunhnak van hmang ning law ka chim lengmang kei hi worshipper in songwriter in tu preacher ka rak kai. Jesuh a tuah lomi tampi ka tuahmi um. Zeicah zumtu ka si, I'm believer. Cucaah Jesuh a tuah lomi tampi ka tuahmi um. Jesuh guitar tum bal lo ka tum. Jesuh thangṭhatnak tum bal lo ka tuah. Jesuh hla ṭial bal lo ka ṭial. Kha pawl ka ti. Kha pawl hna khan sila cu ka Jesuh chim duhmi. Cucaah a zummi hna cu zumhnak i a kal i Pathian bia a zum i thil tuah ahcun te Genesis 1 in 12 tiang khan tam tuk a chim. Pathian nih hi vawlei a kan ser chan hi thil pakhat lim dingah, thil pahnih lim dingah, thil pathum lim dingah, thil panga lim dingah kha pawl kha an tlau maw tlau lo. YouTube media mipi caah i nunpi dingah i zohchun dingah min tlau lonak kan Pathian record ter a kan duh, rikchiah peng chiahter peng a kan duh, tlau duh lo. Cucaah tu Pathian nih a kau i hi thangṭhatnak le thlaṭialnak le phungchimnak i ka tuahmi vialte a ka record ter dih hi amak tuk hi is amazing. A ka on dih, a ka on dih. David kha tangka nei tuk, a rum tuk, thil a ti kho tuk siangpahrang sing kan Pathian nih biakinn sak a senh lo. Te kha pawl te pawl kha Pathian nih senhmi thil minung si hi mi van ṭha tuk kan si. Hi vialte phungchimtu ah phungchimnak nawl a kan pek te. Hi vialte media a thiammi lakah media tuah khawhnak hna kan nawl a kan pek hi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh ti. Okay, cucaah Johan a ngan 14 12 ah hin whoever believe in me ti whoever minak mirang lai mirang a talo a ka zum mi paoh nih an tuah khawh ve la ti ko he. Greater ting pawl kha ti keimah a ka zum mi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi nak hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh lai zeicahtiah ka pa sinah ka kal lai caah a si ti. Cucaah Jesuh tuahmi na tuah khawh ve nak dingah a tuahmi nakin tam deuh na tuah khawh ve nak ah a zummi na si hau. Jesuh bia zummi na si hau. Pathian bia zummi na si hau. Te ke ka rak lan rih lai. Johan a ngan 11 a hme 40. Jesuh nih Martha cu na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai te. Pathian sunparnak, Pathian thil ti khawhnak, Pathian miracle i hmuh na duh maw? Na zumh hau. Unbeliever na si chung cu Pathian sunparnak na hmu la lo. Nangmah na thazaang in na hmuh lengmang hau ko. Na fimnak in na hmuh lengmang hau ko. Thadam tein Pathian ṭhawnnak kha na hmu kho la lo tinak si ko ti. Khi ka rak lan damnak kong khi kan donghnak lei kan pha. Damnak ka ti i Mirang nih hin heal ed we are healed you are healed ti nan dam cang kan dam cang a ti. Peter kuat khat a ngan 2 24 nan dam cang kan dam cang ti. Isaiah 53 5 nan dam cang kan dam cang ti. Pass lawng te hmang zei ruangah a luan ciami DCBC kum thong hi Jesuh nih vailam tahnak ah rak dih cang. Damnak a kan chiahpiak cang. Kha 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 a chim duhmi si. Sibawi te nih nan dam te lai hi si va ding an in ti hna. Bible tu nih cun nan dam cang a kan ti ve. Zeidah na zumh lai? Ti believe timi unbelieve timi cu unbelieve a zum lomi pa nih cun nan dam te la timi he kal. Believe zumh Believer pa nih cun nan dam cang timi he kal. Le kei cu believer ka si mai hi kai tlaih. 2014 si ka ding ti lo tu chun ni tiang na dam cang timi he ka lut ka chuak. Cucu belief timi system kal ning cu. Pathian bia kan theihmi bak kha kan i ipi kan i thawhpi. Zawt lai ka ruat bal lo kei. Lufah lai ka ruat bal lo, pafah lai ka ruat bal lo. Taksa dam huaha in ka um te lo timi ka ruat bal lo. Mah hi tu hi kai luhpi, kai ihpi, kai thawhpi. Hi cuticun ka um. Khe kan rak zoh hna lai Peter kuat khat 22 24 By who strap you were healed. Nan dam cang ti. Isaiah 53 kan dam cang a ti. Nan dam cang, kan dam cang ti, nan dam te la ti lo. Ti ṭha tein van ruat hmanh. Na tlang sang pawl kha nangmah nih ṭhawl ding, ṭhawl te ding in si lo kha, atu bak ah ṭhawl ding mi an si kha. Te cucaah damnak hi khamhnak a kan chiahpiak bantukin a kan chiahpiak cang, a dih cangmi si Jesuh nih. Johan a ngan 19:30 ah is it finished ti Jesuh nih. Cu zeidah chim duhmi kan taksa ca, kan pawcawmnak ca ding, kan thlarau ca ding, zeizong vialte ka dih dih cang hi is finished a ti a nunnak kha a pa sinah ap. Jesuh ho nih dan thah ti hna si law Rom pawl nih a huami pawl nih Sabbath pawl nih timi hna an um Jesuh dah that an ti. Jesuh hi nobody kill it. Pathian a si man an that ko lo. Jesuh nobody kill it. I'm shocked. Are you shocked? Nobody kill Jesus because he's God. God who gonna kill? No, no one can no one cannot kill God. He's God. Ta te kan Lai translate nih cun a lu ai khun i a thi ti. Mirang nih cun a thlarau kha a pa sinah ap ti. Thlarau a chuah kha thi minung kan thih si. Hlan i video 22 ka chiahmi ca ka tam tuk ka rak chim. Cucaah Jesuh hohmanh nih an that lo. A thlarau kha ma te a pa sinah pek i cun a thimi si. No one kill it. Kha bang te hna ka ti. Ruah awk an um. Cucaah khamnak a kan chiahpiak bantuk khan damnak zong kan chiahpiak mah kha kan lak i kan i nunpi ding. Healing school timi ka rak ra deng ma cu a tampi in ka rak chim te la ti. Mathai ngan 8:17 ka zawn Mirang nih carry away our sickness illness te sickness infinity te pawl kha bore our sickness carry away ti khi a rak kalpi cang Jesuh rak thi ah khan kan damlonak pawl kha rak kalpi cang. Tu damlonak pawl kan chuak mi hi kanmah nih kan chuahter mi an si. Le cucu a chuak te lai ti thei cang ah damnak har kan chiah khan kan tei ding khan kan cover ding kanmah tangah um mi an si zawtnak pawl hi kanmah nih kan uk mi an si. Jesuh nih rak kan chiah piak cang ti. Okay, Mathai 8:17. Amah hrimhrim nih kan zawtnak kha aa phorh i kan damlonak kha a kalpi. A rak kalpi diam cang. A rak then dih cang. Nan thiang cang. Nan luat cang. Nan dam cang. Zungzal nunnak nan nei cang. Zungzal nunnak kan neih khawhnak ding cu khamhnak kan chiahpiak cang. Kan dam khawhnak ding damnak rak kan chiahpiak cang. Oxygen Pathian nih vawlei ser ah a kan chiahpiak cang. Cucu Bible chungah khan damnak kan chiahpiak cang hna timi kha ṭial lo. Bible chung ummi lawng kan zum. Bible hi ai ṭial thlu lo. Cu ruangah ai ṭial thlu lomi kha amah he ai pehtlaimi kha kan chimmi cu kan chim lengmang. Tu believe zumh timi tu 5 hour deng ka chim mi a tap tuk cu Bible le ummi hi ka van zau i zumh Bible ka lakmi believe Bible hi tu hi ka ruahnak ah 50 le 60 karlak hrawng sala dah ka ti. Cucu nazi panga deng ka chim ti kha kha se en ding ka ti kan di. Cucaah kan Mathai ngan 8:16 hi. he a bia na thlah hna, a bia thlah a damter hna te Salm 107 20 a bia kha thlah a damter hna te chim duhmi cu a bia a thlah a damter hna. Damnak a chiah ciami kha cutin dawh cutin dawh nan dam cang, nan thiang cang tiah chimh hna le kha a rak zummi paoh nih an dam ko. Kha pawl te kha i pehtlai dih ko te. Ok, ka rak lan rih lai. Ok, kan dihnak. Cucaah ka zawn zumhnak faith kan timi le belief kan timi zumh timi hi a kalṭi bak mi san i ṭhen kho lo. Zei ruang dah an kalṭi ve? Pathumnak ah he Pathian bia the word of God bak hi ai tlaih veve mi an si. Zumhnak nih a theihmi cu Pathian bia a si cu Pathian bia bak cu a zumh a zumh khawh bak in ruahchannak a nei cu a ruahchannak khawh cun action a tuah i a cu action nak cu dawtnak he love, faithful, nawlngeihnak, obedient, obey, discipline ti cun character a neihmi kha actor pakhat bantukin minta pakhat a rak chuah khawhnak kha a cung i 1 to 8 karlak vialte tuahmi hi an kalṭi dih. Zumhnak ka kal na ti ahcun dawtnak he thil na tuah hau. Zumhnak in ka kal Pathian bia ka lut ka chuak na timi cun nawl na ngaih hau. Sikan a neimi na si hau. Na character na neihmi pawl tete kha dawtnak in na tuah i na kalpi hna cu tikah puitling taktak actor ṭha taktak minta pakhat ah khan na rak chuak la. Atu Pathian dawtnak thawngin Jesuh thawngin kei actor pakhat ah ka rak chuak. Ka sikan neihnak, ka nawl ka ngeihnak, dawtnak tein thangṭhatnak kum 16 chung ka hmannak, hla ka ṭialnak, sikan neihnak, dinfelnak tein tu tiang ka kalnak. Cu hnu cu tu actor pakhat a kan rak chuak. Actor ṭha taktak an vak an vai lo. Mi kip sin an lut an chuak lo, puai kip an kal lo. Anmah he an character ai neihnak tete lawng an lut an chuak. Te mah kha pawl tete kha. Cucaah atu ah khan hika bialak ah nizan tini hrawng niu kha kan Laipa te boxing ai thong hei ti ko si UFE zeidah si kha kei ka pawl ka zoh bal lo i kan Joshua kan Laipa Joshua Van ma si kha atu kha sung ti si Laimi tampi kan ngeihchia. Mah kha zawn te khan ti atu ka zawn i discipline, character, actor pawl, obedient pawl, faithful lap te pawl hen a van i pehtlai te ka zawn te kha a sung na ti rua na chim nan ti men la. Ka thinlung ah ka hmuhmi ka thlarau nih a feel mi cu ai thongh lai ni hnih hrawng ah khan media pakhat nih a van tar i a hmanthlak bak ah khan ti pamhnak kutdong mirang nan hmanmi bak kha kut in tihin a kan piah i mah kha bak kha an langhter i duk tiah a tang a comment colh. Ziah hmanthlak ṭha deuh nan nei lo maw? Hi pawl pamhnak kutdong mipi a sawhmi public hna minthang pakhat pi nan van vei hmanthlak dang nan nei lo ti ka comment i an thleng ti lo mah kha an chiah. I kha pawl hna kha ti atu i character timi Pathian na kan pekmi thil kan tuahmi pawl character tete kha a hman kan thiam lonak discipline kan neih lonak sikan kan neih lonak a langhtertu an si cu kha pawl hna kan Pathian ai nuam lo kho men kan Pathian a lung a fak kho men zeicahtiah Khrihfa kan si zumtu kan si kan ti Bible a zummi kan ti Pathian a zummi kan si kan awn tikah kan Pathian thawng in kan ti Pathian kan pek fawn ṭung cu hnu ah kan tuahmi le kan hoihernak le kan lu kan chuahnak le kan holhmi le kan i langhmi kha a ṭhat lo te kan Pathian a lung a tong tawn lo hlah maw ti ka ruat. Cuzate ka chimmi kha van i theih palh hlah u law zeidah ka chim duhmi hika zawn ah ti ruahchannak kan neih tikah kan cu kan ruahchanmi cu Pathian bia kan zumhmi kan kalpi tikah dawtnak kan hau faithful tein kan tuah hau obedient kan i kalpi hau discipline thianhlimnak te sikan neihnak te pawl felfai te kan lu kan chuahpi hnu lawng kan actor taktak Pathian nih zumhmi a min ta pakhat ah khan a kan hman khawhnak ding kha hi nih hin an chuahpi. Cucaah zeitik hmanh ah unbeliever na si ahcun actor pakhat cu na chuak kho bak la lo. Biaknak minung na si chung cu zeitik hmanh ah actor pakhat ahcun na chuak kho bak la lo hi. Minta pakhat ah kan Pathian caah miphun caah na chuak kho bak la lo hi. Cucaah ram ca rianṭuanmi kan si ah family chungah biaknak chungah Zeidah kan kalpi ding? believer in cu believer nih cun zumhnak in a theihmi kha a zumh lai i ai ruahchan lai i a tuah lai i cu tuah tikah dawtnak faithful, love, obedient, discipline, character, actor ah khan rak chuak. Panganak ah hin ruahchannak a zummi believer cu ruahchannak a nei peng. A nunnak ai lami hna pawl zei ruang an nunnak na lak ruahchannak an nei lo. Theihmi an i palh, relmi an i palh, ngeihmi niu an i palh. Cu tikah ruahchanmi an nei lo, zumhmi an nei lo. Zumhnak an nei maw? An nei. An zumhnak nih khan an theihtermi ai palh, an zumhnak nih a theih dingmi an i palh, an zumhnak nih an ngeihmi an i palh tikah zumh dingmi an nei lo. Abraham cu zeitik ah dah Pathian nih miding ah a co kha a chimmi a zumh i a tuah tikah miding ah a co. A caan ah Abraham kha zumtu pa sinak believer sinak a langhnak cu mangṭam a um zongah a um peng. Ziah um peng? Zumhnak in a kal. A hmuhmi mangṭam in a kal lo. Aw a ngai, Pathian bia a ngai. Cu a chimhmi bak cu a zumh i a kal. Cucu cu zumhnak i a kal i a zumh Pathian bia cu a zumh tikah miding ah a conak cu mah cu si cu. Cu tikah zumtu na si lawngah ti kan Pathian a secret hi an chimh te la. Actor pakhat na si tikah an chimh thlu taktak te la. Biaknak midung na si chung, unbeliever na si chung cu Pathian thinghung mi sin nai tel, a khuaruahhar mi sin nai tel, sikmi sin hna nai tel rih. Jesuh nih sik hna ruangah an zumh lo caah, Jesuh a khuaruahhar an zumh lo caah, Jesuh miracle a tuah kho lo an zumh lo caah, Kanaan ram chung an pha lo zei ruangah an zumh lo caah, an zai tuk caah, a chuahnak hna hmun ah kir an duh caah, hruaitu pawl an doh hna caah, an zai hnawh hna caah, thah dih hna ram car ah ti tampi Pathian nih tuah hna seh si hna seh ti kan duhmi cu a fapa thlahmi zumh hi. Zeitin nan zumh khawh lai? An theih lo zeitin nan zumh lai? Chimtu an um lo zeitin dah an theih khawh lai? Pathian bia an theih lo cun zeitin dah an zumhmi pei palh cang cu? Ti khana te pawl kha. Ok, kan rak lon lai. Cucaah Korin kuat hnih a ngan panga hme pasarih we walk by faith not by sight timi cu hmuhmi si loin zumhnak i kan kal khawhnak ding cu Pathian bia bak kha kan theihmi, kan relmi, kan experience bak kha kan zumh hnu lawngah hmuhmi si lo i zumhnak i kal cu ma cu cu si. Na zumhnak kha a kal khawhnak dingah zeidah na herh? Pathian bia kha na theihmi kha na zumh bak hau. Ok, kan dih cang. Ka zong kan title kan kalmi pawl kha si. Ok, cuticun siselaw uh, part 1 le part 2 ah khan uh, nazi pakhat le cheu, nazi pakhat le cheu ka chim tampi tu nazi pakhat le uh, minute pakul hrawng ka van chim. Cu hrawng kal ṭhiam i nazi panga ding kan chim. Kan lawm tuk hringhran. Uh, hi te lei hin cun zumh timi hi uh, hmailei zong kan chim kho ti lai ka zum lo. Bible hi vialte zong kan kah in kan show kho lai, kan show kho lai ka hmu lo. Pathian nih a kan dawt tuk hringhran. Uh, Thiang Thlarau nih a kan bawmh i kan kawl, kan khawi i tihin kan kal dih. E cucaah kan Pathian nih hin Khrihfa a fale sinak in zumtu van si a kan duh. Kan umnak hmun kum khat in kum hnih in ṭhancho kha an duh. Tu ṭhancho timi cu zumtu believer timi zumtu taktak timi cu a theihmi a relmi kha Pathian bia a si. A relmi a theihmi bak kha a zumh, amah caah zumh bak. Mah caah zumh. Jesuh kha nangmah caah zumh. Na khamhtu kha nangmah caah zumh. Te vancungmi hna pawl miracle tuah nangmah caah zumh. Hi Bible hi nangmah caah zumh. Kha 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 zumh timi belief system timi cu si. Mitcaw pahnih kha nan zumh ning tein va dam ko ti hna. Cucaah na zumh ning tein dam ko, na un na nung ko la he. Na bawtpa na zumh ahcun na bawtpa na zumh ning ten na lut na chuak ko lai hi. Sibawi te na zumh ahcun na zumh ning te khan na lut na chuak ko lai hi. Peter kuat khat 2 24 na zumh ahcun nan dam cang. Kan dam cang. Isaiah 53 nan dam cang, kan dam cang. Mathai a ngan 8, a hme 17, oh, a hme 15, oh sorry, Mathai a ngan 8 te, a hme 15. Kan sualnak kha amah bak nih ai phurh i kalpi, a rak kalpi cang. Kan dam lonak a rak kalpi cang. Khakha na zumh ahcun damnak zong hi a kan chiahpiak cang. Khamhnak a kan chiahpiak bantuk in damnak a kan chiahpiak cang. Na zumh bak hau. A zummi hna ca lawngah the glory of God kan timi kan Pathian i a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak a hmuh khawh a si. Cucaah tu ah zumtu si ding kan sawm. Biaknak minung khan zumtu si ding kan sawm. Pumhfel sawsawh kha si ti loin thlacam, Bible rel, na relmi kha zumh, na ngeihmi kha zumh, experience na van neih thluahmah la la takhat zumtu timi ṭhan cu si na thlarau ṭhang la, na zumhnak a ṭhawng la, na zumhnak a ṭhang la takhan zeiah Pathian bia tangah ti okay cutin sila tlamtling ngai rua ka ti kan lawm tuk hringhran. Jesuh kong ka rak peh lai. Zumhnak kong faith kan timi zumhnak kha i pehtlaih ruang khan zumhnak ka rak peh ṭhan ti la ti zong kha mipi ka van in thanh theihter ka van duh ṭhan hna. Kan lawm tuk. Okay, ka rak dih taktak cang lai. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Nan cungah daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa thluachuah, pawcawmnak thluachuah, thlarau lei thluachuah nan cung a thar in tlung ṭhan ko seh. Amen, amen, amen.